Là, on est en train de rentrer dans le cœur de la Haute-Durance. On est en train d'entrer dans un paysage de haute montagne. Le voyage commence à 2300 mètres d'altitude. Cécile Miramont est une jeune géographe. Ce matin, elle survole toute la vallée de la Durance. Donc là, on est vraiment aux sources de la Durance. On est proche de la frontière italienne, proche de Montgenèvre. On arrive au niveau des plus hauts sommets. Ce survol de 324 km se déroule en 3 étapes. D'abord, dans les Alpes, entre Briançon et Sisteron. Puis la Durance traverse la Haute-Provence jusqu'à Mirabeau. Enfin, la Basse-Provence, où la rivière se jette dans le Rhône au niveau d'Avignon. L'avion de Cécile arrive maintenant sur Briançon. On voit encore le dernier glacier de la Durance. C'est le glacier blanc. À plusieurs reprises, les glaciers ont envahi la vallée de la Durance et ont contribué à élargir son cours et à façonner les paysages. La Haute-Durance, c'est le pays des glaciers. Il y a plusieurs millions d'années, ils ont taillé une route naturelle entre les Alpes et la Méditerranée. Alors en Haute-Durance, c'est l'endroit où la Durance est encore sauvage, impétueuse, tumultueuse, capricieuse. On parle de lit en tresse et c'est une forme très particulière qui caractérise les rivières de montagne et aussi des rivières qui connaissent des crues très fréquentes. Et c'est le cas de la Durance. Nourrie par la fonte des neiges et les nombreux torrents des Alpes, la Durance a toujours été redoutée pour la violence de ses crues. C'est une rivière qui est très puissante, on le voit à la végétation qui a été arrachée par les dernières crues. Chaque année, le lit de la Durance change complètement de forme. Les chenaux se déplacent. Si on venait se balader ici l'année prochaine, on aurait pas du tout la même vision de la rivière. Hein. Ah, c'est magnifique, ouais. Qu'est-ce que c'est beau. Voilà, ici, on voit le débouché de la Durance sauvage. Elle vient se jeter dans le lac de Serponçon, le plus grand barrage d'Europe. Il a fallu attendre 1961 pour dompter la Durance et donner à ces massifs un petit air de Riviera. Aujourd'hui, le lac de Serponçon s'étend sur plus de 28 km².